Ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yudine Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati makampani omwe si aboma ndi ofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Anthu awiri afa ndipo ena oposa 8,000 akusowa pokhala. Nyumba zawo zitagwa kutsatira namondwe wa achido yemwe wadutsa mdziko muno. Ndipo komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yalonjeza kuti ichita zokambirana ndi unduna wa zachuma pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yomanga malo opereka madzi ku Makanjira ku Mangochi ikuyenda bwino. Takulandirani mu nkhani zathu. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati makampani omwe si aboma ndi ofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Dr. Chakwera wayankhula izi atayendera factory ya kampani ya Library Malawi Limited kuti adzionere yekha momwe kampaniyi ikugwirira ntchito zake. Grant Muhango walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Milulu. Atagwira ntchito zosiyanasiyana m'chigawo chakumpoto, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anayendera malo osiyanasiyana a kampani ya Library Malawi Limited. Ena mwa malowa kunali ku Nazare komwe anamufotokozera momwe ntchito yofesa mbande za mitengo imayendera. Kuchokapo President Chakwera anakayendera malo osiyanasiyana mkati mwa fakitale ya Library asanadzale mtengo ngati chikumbutso choti anafika pa malowa. Apa iye anati ndi okhutira ndi ntchito zabwino zomwe ikugwira kampani ya Library Malawi Limited pothandiza boma kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Moyithandiza zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tizipangira tsopano koma ndi mapolonso amene mastandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali ntchito zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina komanso akuthandizira kuno nkhani zakuti anthu oposa 3,000 amene apatsidwa zintchito zosiyanasiyana kana kulembedwa ntchito zosiyanasiyana komanso amene akuchitira kumapereka msonkho. Ungoona ngati kuti masomphenya athu a 2063 aja akutheka kumene chifukwa cha makampani ngati oterewa mafactory oterewa akuti akuthandizira akupititsa patsogolo chuma cha dziko lathu. Poyankhula kwa anthu pamalowa, Dr. Chakwera anati palibe munthu yemwe afe ndi njala ndipo boma lake lipitiriza kupereka thandizo la chakudya kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi vutoli m'dziko muno. Kaya kugwira ntchito ku boma kaya kwa DC kumene tionetsetse kuti zimene zikuchitika mwachilungamo anthu athandizike moyenerera kotero kuti chimanga chambiri chinatsitsa pakazomba yapa chakuti chithandize konse kuno ku mzimba ndi madera ena. Ndipo ena mwa malo omwe mtsogoleri wa dziko lino anayendera ndi komwe amapanga katundu osiyanasiyana komwe iye ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anaona katundu yemwe kampani imapanga ndi kugulitsa m'dziko muno komanso kumayiko akunja. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati ili ndi chikhulupiriro kuti ndalama zokwana $90 million zomwe ndi pafupifupi 155 billion kwacha zithandizira makhonsolo kuti amange zinthu zolimba zomwe sizingagwe ndi mvula kapena mphepo zodza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Achimwendo Banda anena izi mboma la Salima pomwe undunawu umakumana ndi aphungu a nyumba ya malamulo pa nkhani yokhudza ndalama zothandizira kukweza ntchito za m'makhonsolo. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango.
Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yati pali chiyembekezo kuti madera akumudzi apindula kwambiri ndi kubwera kwa ntchito yachiwiri yolimbikitsa makhonsolo kuti adzikhala ndi zipangizo zoyenerera zomwe zingapirire kumvula ndi mphepo zodzaka mpaka kusintha kwa nyengo, ponena kuti anthu okhala m'madera akumudzi ndi omwe amakhudzika kwambiri ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Achimwendo Banda kenako anatsindika kufunika kololerana pogwira ntchito pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo komanso akadaulo pa ntchito zosiyanasiyana ndi cholinga choti pasakhale chinyengo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Pamene ndalama zikubwera mdziko muno tiyendionetsetse kuti tichikazi ndikuwera mapulani athu atikhala olimba komanso tionetsetse pakhale kugwira ntchito molekerana. Aphungu agwire ntchito yawo yongofunafuna zitukuko kuti zitukuko zoyenera kudera lino pamodzi ndi makhansala ndi izi, koma akatero awasire anthu ena amene ndi akadaulo pakugula kwa katundu komanso kugula kwa ntchito za boma komanso kukwanitsa ntchitozo eti katero kuti mapolojekiti athu aziyenda bwino akhala odalirika olimba kuti zinthu zizipita patsogolo. Phungu wa dera lapakati pa boma la Salima a Gerald Kabiseni Phiri ati msonkhanowu waunikira aphunguwa momwe angagwirire ntchito yawo bwino ndi makhonsolo. Taunikiridwa zinthu zina zimene mwina timasowa nazo mayankho chifukwa tinalibe mwayo kuti tikhoza kukumana ndi amene amayendetsa project ya JCB, ndipo lero tayamba kuona kuti zimene timazifuna zitheka chifukwa amasulira kuti kukumana kwa lero pakhala kuonjezera ndalama zina zimene timalizira ntchito zimene zinatsala makamaka zomanga ngati kusalima kuno kumanga community stadium. Boma likugwira ntchito yolimbikitsa makhonsolo kuti adzikhala ndi zipangizo zoyenerera zomwe sizingakhudzike ndi kusintha kwa nyengo ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse. Ntchitoyi ayigwira kuyambira chaka chino mpaka 2029 ndipo ikuyembekezereka kupindulira anthu oposa 15 miliyoni m'dziko muno. Madalitso Muhango, MBC, Salima. Mmodzi mwa akatswiri wodziwa za ndale Chimwemwe Tsitsi watsindika zakufunika kuti tsopano zipani zotsutsa zisiye kufalitsa mauthenga abodza wokhudzana ndi ngozi ya ndege yomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 80 pofuna kuti anthu asataye chikhulupiriro chawo mwa zipanizi. Izi zikutsatira kutulutsidwa kwa ripoti lomwe likufotokoza tsatanetsatane wa zomwe zidachitika pa ngoziyo ku Chikangawa zomwe Atsitsi akuti ziyenera kulemekezedwa ndi aliyense kuphatikizapo atsogoleri a ndale wotsutsa boma. Tsitsi akulankhula ndi Timothy Kateta. Malangizo anga kwa anthu andale ndi akuti wenera kuzindikira kuti nthawi zina kufuna kuti upeze phindu kumbali andale pofuna kuyimitsa mbiri ya andale anzako pomwe umboni weniweni wazomwe ukufuna kufalitsazo ulibe takumaona ngati kuti upindula koma pambuyo pake umapezeka kuti mwina sudapindule mwinaso wangopangitsa kuti amalawi aone kuti ndiwe munthu wosakhulupirika amene akufuna kupindula munjira yosayenera kapena munthu amene ali ofalitsa mauthenga abodza kuti amatha kuti achikhulupiriro chako mwa iwe. Ndinena zimene zifati kuti ndikhulupirira kuti amalawi ndi anthu ozindikira ndipo akhala akutsatira nkhani kuyambira pa 10 June ndipo akhala akuona kuti kodi kafukufuku wa nkhani imene wayenda motani ndipo ngati magulu onse okhudzidwa akukamba ndithu zoti iyi idali ngozi ndithu chifukwa cha kuvuta kwa nyengo patsikulo kuti kunali chifunga cha ndiweyani ku nkhalango ya Chikangawa komanso ku Mzuzu Airport. Ndikuona ngati kuti munthu wanzeru wozindikira wa ndale amafunika kuvomereza zimene akatswiri amene wa magulu awiri wa akhala akufufuza ndi kufalitsa malipoti mawo pozindikira kuti nawo amalawi monga anthu ozindikira amakhalanso nawo akuwunikira kuti kodi kwenikweni chachitika ndi chani nangawa kuti chani kodi akhulupirire kapena timpeziti. Ndiye mwina nthawi yoti andale ngati amene wavomereze. Nthambi yoona za nyengo yati Namondwe Chido wanyamuka mdziko muno kubwerera mdziko la Mozambique atachepa mphamvu. Mkulu woona za nyengo Lucent Latera wati Namondweyu watuluka mdziko muno ndipo sanaononge momwe amaganizira. Mtolankhani wathu Charles Pensulo akuyankhula ndi Latera. Chido watulukano Malawi muno pano pali ku Mozambique ndipo tiyamike Mulungu kuti mwina amene amadutsa ku Malawi kuna anali atachepa mphamvu ndi inde wapereka chiopsezo koma chiopsezo chake chinali chomvererapo kusiyana ndi mene mwina timaganizirapo yamba.
Chabuno tatifotokozerani amalawi anautenga bwanji uthenga umene mwakhala mukupereka wokhudza chiopsezo cha namondwe ameneyo? Ndikuona kuti mauthenga athu anthu anatenga bwino kwambiri ndipo tiyamikire amalawi kuyambira anthu osiyanasiyana eveniso anthu amabungwe osiyanasiyana amene anatengera mauthengawa chifukwa taona anthu akupanga respondi mosiyanasiyana ndithu timalandira mafoni pafupifupi every second anthu kufuna kumvetsetsa kuti kodi zinthu zili bwanji ndi zimene zimayeneka kukhalira ndithu koma kutsogolo kusotifuna kuti anthu aziti akalandira mauthengawo azagwiritsa ntchito kukonzekera ndi cholinga chokuti mwina chiopsezo chija chikamafika chisatipweteke kwambiri. Ndi mawu amenewo tinene kuti munakwanirisa kufikira mmalawi wina aliyense ndi uthenga wa namondwe ameneyo? Sitinafikire wina aliyense for sure kuti pali anthu enabe amene mwina tinalephera kufikira komabe tipanga kafukufuku kuti tuone kuti pati pamene talephera ncholinga choti kutsogolo kuno tizakonzenso bwino koma tiyamikenso anzathu amene anatithandizira kudzera kwa Dodima kumatumiza ma SMS mauthenga amene aja ndikhulupirira kuti athandizanso kwambiri. Bwalo la milandu la magistrate ku Blantyre lapeza banja la Macpherson ndi Linda Chitala ndi mulandu ochitira dala nkhanza munthu ndi cholinga chofuna kumupweteka zomwe ndi zotsutsana ndi malamulo akulu a dziko lino maka gawo 235 la malamulowa. Banjali ndi la kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre. Awiriwa anawamanga kumayambiriro a mwezi uno zithunzi za mwana wa chichepere zitazungulira pamakina a internet zomwe zikuonetsa mabala omwe mwanayu ali nawo kamba kuonetsa kuti anachita kumenyedwa mwamphamvu. Charles Chindongo anali ku bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre ndipo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Secret Segura. Bwaloli litakumana olemba masana chipeni cha bwaloli sichina chokwanira kuti anthu onse alowe ndi kutsatira bwino nkhaniyi. Mupempho lawo mbali ya boma inapempha bwaloli kuti awiriwa ayankhire mlandu limodzi. Awiriwa Linda ndi mwamuna wake Macpherson awapeza ndi mlandu ochita nkhanza madala munthu ndi chilango chofuna kumpweteka komabe awiriwa awukwana mlanduwu. Popereka chigamulo chake pa pempho la belo la awiriwa Magistrate Euphrasia Nazombe Moyo wakanira awiriwa ndipo akhala akusungidwa ku ndende ya Blantyre yomwenso imadziwika ndi dzina la ndende ya Chichiri muzindawo. Josephine Gwaza ndi mmodzi wa maloya akumbali ya boma ndipo akuthira pondamanga. Tolinabwera poti pasalira report yochoka ku chipatala ya radiology imene isali rede ku Queens. So once report imene yo atipase ya chipatala ikhala kuti file yathu no ili complete and by 9 tikhala kuti no as a state tili ready kupitiriza nkhani. Loya oyankha mlanduwu oyamba sanafike ku bwaloli lolemba. Mlanduwu kutsatidwa ndi chidwi kuchokera ku magulu osiyanasiyana kuphatikizapo makolo komanso omenyera ufulu wa ana. Magistrate Euphrasia Nazombe Moyo azapitirira kumva mlanduwu chaka chammawa pa 9 January. Kumayambira mwezi uno apolisi mzinda wa Blantyre anamanga mayi Linda Chitala kutsatira malipoti oti akhala kuchitira nkhanza mwana wawo wompeza. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati makampani omwe si aboma ndi ofunika kwambiri pokwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Anthu awiri afa ndipo ena oposa 8,000 akusowa pokhala nyumba zawo zitagwa kutsatira namondwe wachido yemwe wadutsa mdziko muno. Ndipo komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yalonjeza kuti ichita zokambirana ndi unduna wa zachuma pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yomanga malo opereka madzi kumakanjira kumangochi ikuyenda bwino. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn.
takulandiraninso mu nkhani zathu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yalonjeza kuti ichita zokambirana ndi unduna wa zachuma pofuna kuonetsetsa kuti ndalama za ntchito yomangira malo opereka madzi kwa anthu ku makanjira ku Mangochi zikupezeka mu nthawi yake kuti ntchitoyi ithe mwansanga. Wapampando wa komitiyi Awerani Chilenga anena izi komitiyi itayendera momwe ntchitoyi yomwe ikutchedwa kuti Makanjira Water Supply Project ikuyendera. Owen Mavula ali ndi ripoti. Motsatana ndi masomphenya aboma ofuna kuonetsetsa kuti anthu ammadera akumidzi ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito madzi aukhondo, bungwe logawa madzi la Southern Region Water Board lili pa ntchito yomanga malo achitukuko cha madzi ku Makanjira m'boma la Mangochi yomwe akuyitcha Makanjira Water Supply Project, ntchito yomwe inayamba mwezi wa Julayi chaka chino. Ntchitoyi ikupereka chiyembekezo choti anthu pafupifupi 68,000 maka amayi ndi asungwana adzapindula kwambiri pogwiritsa ntchito madzi aukhondo mderali ntchito yonse ikafika kumapeto. Polankhula pamene komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe imayendera ntchitoyi ku Makanjira, mkulu wa bungwe la Southern Region Water Board a Duncan Chambamba ati kontalakitala yemwe akugwira ntchito yomanga malowa wakwanitsa theka la ntchitoyi ndipo pali chiyembekezo choti ifika kumapeto monga mwangwirizano zonse zikayenda bwino. Tinalemba contractor kutata naye pa ntchito moti pamene ilo akupita parliament amabwera apita ntchito kwambiri pasogolo pafupi 50% kuti ngati zonse ziyende bwino mwina pofika pa 31 March chaka chino itatha. Wapampando wa komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachilengedwe Awerani Chilenga ati komiti ndiyokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Ndi chitukuko chimene chikuoneka kuti ndithu chipindulira anthu ambiri, koma taonabe mavuto ena ndi ena kuti ndalama zimene akulipidwa contractors achedwerako. Tikapempha nduna kuti ndithu apereke ndalama zimwachangu kuti project iyi ithe mwa nthawi yache kuti anthu akuno ku Makanjira apindule ndi madzi amenewo. Mawu ake phungu wa kunyumba ya malamulo oyimira derali a Benedicto Chambo wayamikira boma pofikira anthu aku Makanjira ndi ntchito yokhudza madzi aukhondo. Dera lino ngati pali chinthu chimwe timasowekera kwambiri anali madzi amipope kuno kuti chitukuko. Mutati muone chipatala chimene chikumangidwa chachikulu sichifuna kuti madzi angokhala kuti azichokera pa nthaka kumapita mchipatala muchamu. Kuyenera kuti chipatala chimene chijachi chikhale ndi madzi. Tili ndi ma institutions ambiri aboma, polisi panopa ndi station payokha. Kose kuja kufuna kukhale madzi, manyumba amangidwa boma limanga manyumba a polisi pompano. Kose kuja kukhale madzi. Malingana ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa boma ndi omwe akugwira ntchito ya chitukuko cha madzi ku Makanjira, ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zopyola 7.5 billion kwacha ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Julayi chaka chamawa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yatsindika kufunika kupereka mphamvu ndi upangiri wabwino ku kampani zomwe eni wake ndi a mdziko muno ponena kuti izi zimathandiza kutukula chuma cha dziko. Mkulu wa banki Wilson Banda amayankhula izi ku Blantyre pamwambo osanzikana ndi mwini wake wa kampani ya za insurance a Stensingo omwe apuma pa ntchito. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ndi mwambo ochititsa chidwi okondwerera a Stensingo omwe mchaka cha 2009 anayambisa kampani yoyamba ya Chimalawi yomwe imapanga za insurance yotchedwa Smile Life. Mkulu wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve a Wilson Banda ati Singo ndi katswiri wa za insurance komanso kuti ndiopirira omwe cholinga chawo amafuna kuti apeze phindu mu ntchito iliyonse yomwe akuchita. Abanda anati Singo ndi chitsanzo chabwino choti Amalawi ambiri atengerepo pokhazikitsa kampani zawo ndipo banki ya Reserve ndiyokonzeka kuwathandiza. Singo anayamba kugwira ntchito ku kampani ya Nico Life ndipo adakhalanso wamkulu wa kampaniyi pomwe idalowa pa msika wa masheya. Singo anayambisa kampani yawo mchaka cha 2009 ndipo adatula pansi udindo wa mkulu wa kampaniyi pa 30 Juni chaka chino, ndipo Singo ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe ali ndi masheya ochuluka mu kampaniyi. Tinawafunsa kuti malingaliro awo ndi otani pamene tsopano atula pansi udindo wa mkulu wa kampaniyi. Ineyo khumbo langa ndinakafuna kuti Smile Life ifike mlingo umene makampani ena
akunja amene ani ake ndi anthu akunja ali kuti tikhale ndi business yayikulu, makampani onso akhale ndi mabranch akuluakulu. Chifukwa chake ndicho kuti ubwino wa kampani ya Malawi konkuno ndiwo kuti ma dividends akamalandira ma dividends, company kapanga ma profit, ani ake akampani amene timati ma shareholders amalandira ma dividends. Ndiyo kuti ma dividends aja azikhala Malawi momuno. Ndiyo kuti muno wake wa company uja, shareholder uja akhoza kutsegula chigayo kaya famu, kaya ndikulisungwi, kuneno, kaya ndikubwengu, koma Malawi momuno kumene kosa akathandiza anthu ena. Pamene makampani ena obwerawa amene ma shareholders ake ala anthu akunja akalandira ma dividends aja amaperekedwa kwawo kumene anachokera ndalama so amalipira ndi forex. Ndeni nakakonda kuti Smile Life ina kakula kufika masaizi amenewo kuti ithandize kukweza chitukuko cha dziko la Malawi, chifukwa ndalama zonse zizakhala Malawi momuno. Pa nthawi yomwe Stanley Singo amapuma kukhala mkulu wa kampaniyi, nkuti kampaniyi ili ndi zipangizo zokwana 3.3 billion kwacha, ndipo ili ndi ogwira ntchito okwana 32. Ndipo wamkulu wa kampaniyi tsopano Mai Beatrice Mangwana komanso anthu ogwira ntchito ku kampaniyi alonjeza kuti apitiriza kuonetsetsa kuti kampaniyi ikugwira ntchito zake motsata malamulo komanso ikupeza phindu. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mmodzi mwa anthu odziwika bwino pandale Auladi Musa alangiza asilamu mdziko muno kuti alimbikitse bata ndi mtendere pakati pa anthu a mitundu ndi zipembedzo zosiyanasiyana. Auladi Musa omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP amalankhula zimenezi kwa mtongoma mdera la Mfumu Ndindi ku Salima pa msonkhano wa amayi a Chisilamu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Amayi mazana achipembedzo cha Chisilamu anasonkhana kwa mtongoma mdera la Mfumu yayikulu Ndindi mboma la Salima lomwero kumene kunachitikira msonkhano wa Chisilamu, komwenso amayiwo anaonetsa zina ndi zina zimene akuphunzira. Polankhula pamwambowo, mmodzi mwa anthu odziwika bwino ku chipembedzo cha Chisilamu Auladi Musa analangiza amayiwo makamaka amene adasiyira sukulu panjira kuti abwererenso ku sukulu, komanso adzitumiza ana awo makamaka atsikana ku sukulu kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Auladi Musa anati ngakhale chiwerengero cha atsikana achipembedzo cha Chisilamu amene akupitiriza maphunziro chikukula, nkofunikabe kuti makolo apitirize kulimbikitsa ana awo pa maphunziro. Auladi Musa omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP anachenjezanso asilamu kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi anthu ena andale pofuna kuyambitsa zipolowe pandale. Iyo anati nkofunika kuti asilamu apitirize kukhala mwabata ndi mtendere ndi anthu azipembedzo, mipingo komanso zipani zosiyanasiyana za ndale. Msonkhano manoli apa ndikuwa kwalimbikitsa azimayi a Chisilamu kuti abwerere ku sukulu. Tikati ku sukulu tikunena onse Arabiki akuti aphunzire bwino, adziwa bwino za Chisilamu, chifukwa mzimayi akaphunzira ndiye kuti waphunzitsa dera lonse komanso waphunzitsa ndana onse. Pamene kuphunzitsa umuna mmodzi ndiye kuti waphunzitsa munthu mmodzi. Ndiye nalimbikitsa kuti abwerere za madrasa komanso ena amene analekeza ma Sunday, ena analekeza JC, ena amene aka MC sana chite abwererenso ku sukulu. Komanso nalimbikitsaso kuti teneleka kumakhala ndi ena amene sala Islamu mwabata ndi mtendere kuti muno tizikhalirana muno muli aliyense okakamizidwa wina kulowa mpingo ino wake, aliyense amalowa mpingo munthu yokufuna kwake. Ninkhaniso imene nalimbikitsa anthu amene wawa kumbali kuno ku Ndindi kumwera kwa Salima. Mawu ake mkulu wa bungwe la Islamic Research Care and Support lomwe linakonza mwambowo a Osman Mwale anati kupatulapo powaphunzitsa amayiwa za Chisilamu ndi zinthu zina, bungwe lawo posachedwapa liyamba kuwapatsa amayiwa mpamba oyambira business kuti akhale odzidalira pachuma. Zodi munthu nzimayi akapita ku madrasa amaziwa ukulu wa Allah. Anti ukulu wa Allah kuthandiza kuti zomwe Allah ananena komanso ndi mahadithi imene anafotokoza. Ife timaona kuti nzimayi akaziwa za Chisilamu ndiye kuti nzimayi amakhala munthu wa ulemu. Azimayi tofuna tikhale ndi ma account awo makamaka magroup mmene alilimu
kuti ife disaster umathandiza ndalama inake yomwe iwo azipanga mabizinesi osiyanasiyana ngatinso timathandiza kuti aziwe kupanga baking zinthu zoti akhoza kuphika then ndimakagulisa. Bungwe la Islamic Research Care and Support adalikhazikitsa mchaka cha 2002 ndipo pofika pano lathandiza atsikana oposa 9,000 powapatsa zosowa zawo pa maphunziro. Isaac Jali, MBC, Salima. Zadziwika kuti anthu awiri afa pomwe ena oposa 8,000 akusowa pokhala nyumba zawo zitagwa kamba kana mondo chido yemwe wadutsa mdziko muno. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Achipiriro Khamula ati katundu wa ndalama za nkhaninkhani waonongeka kudzanso minda ndi mbewu zakokoloka. Akhamula akufotokoza zambiri. Talandira malipoti ochoka mu konsolo okhudza kuonongeka kwa zinthu ndi katundu kutsatira namondo wa chido kumachinga mawanja 650 akhudzidwa ndipo munthu mmodzi watisiya khoma la nyumba lake litamugwera. Boma la Blantyre mawanja 270 akhudzidwanso komanso munthu mmodzi watisiya kutsatira kumugwera kwa khoma la nyumba yake. Mu mzinda wa Zomba nyumba zokwana 224 zaonongeka makamaka m'mawodi a Mbedza, Mtiya. Ati kumabe kuzazira pang'ono ku Zuzu ndi madigiri 15 pomwe 21 ku Nkhatabe. Ndiye mawa masana tiyembekezere nyengo ya mphepo